Karbi Anglong Autonomous Council session along Hemprik pen Karbi Anglong Bodo Atomaphan STA Chaputhak Pachingwai long Lederajok KADYCC Sodak pen Kapinrem. Karbi Anglong along Ador Kiso Harlong Arnibang Kanghu Forest Asor Thegdun Longli Ason Chakrongden. Somindar Adangpi along So Arlo Arani Katalon. Kardom Pinia Daba Abirta Longpen Nili Abirta Thanmang Phi Sami Julie Bepi Nonar Juiktha Birtang Tonpen. Non Kikhi Bom Karbi Anglong Autonomous Council BJP Sorkar ato Methang Alongri Kechari Ajakong State Sorkar ato Maphan Kache Jordetke Karbi Anglong District Youth Congress Committee Ahinpen Chedondun Thekthi Pusi Pherangkya Mayalong Ninje. CAM Tuliram Ronghang Kejalin Karbi Anglong Autonomous Council BJP Asorkar Atum Karbi Anglong Autonomous Council along Kido Ajakong State Sorkar Atum Aphan Kache Jordetke KADYCC Ahinpen Mentuneta Chedondun Thekthi Lapen Ning Ingsamse Pusi Ni Pioneer Cap Arni KADYCC Asai Hemalong Pherangke Amai Ke Pha Ahut Amai Phu Sukur Singkro Ningje Pon Kroasang ho kaningje thuatengke non hejong kapado ingdeng pharohini rathong kebra drop Karbi Anglong Autonomous Council budget session ahut state sorkar ahinpen article 244A autonomous state lapen Karbi Anglong along kedo bodo atomaphan STH kipidera phuthak kapachingwai ponlong ledera bangke nilitum KADYCC ahinpen sodak pinrem lo lapen ningdug lo pusi kroasang ho ninje pon article 244A lapen Karbi Anglong arlo kedo bodo atum aphan STH kipidet aputha pachingwai ponlong ledet ke nilitum Karbi Anglong District Youth Congress ahin pen sodak pen pinrem lo lapen ningduk lo Alang liganingje thuatengke CAM Tuliram Ronghang Kejalin Karbi Anglong Autonomous Council BJP Sorkar Ahinpen Kuti Suri Inkoya Tangka HUDCO Mate Hutko Loan KNG Pu Alongta Nilitum Chedondon Thekthi Puta KADYCC Amai Phu Kroasang Hopen Ningjepon BJP Sorkar Mate Tuliram Ronghang Council Kechari IM Alang itum isi project kedeng ponji alot hala so project alang itum kedeng dia prang Matha pon pepen Karbi Anglong bhan ke panong pon 2000 or 20,000 crores to say atangka hotko pu isi Housing and Urban Development Corporation Limited company pen keram pon mate loan and ponji pu nilitum Karbi Anglong Youth Congress hin pen chedon thekhe Sarjib Kathar Karbi Anglong Live Dongkamukam Forest Range Angkangpen Aronre Arnibang Harlong Kanghu Ponbom Apita Forest Asaratum Kethegdonlong Leason Chekrongden Karbi Anglong Arlo Pinang an Ador Kiso Akia Daddo Labangso Angbongpen Harlong ta Isondo Labangso a Harlong Dongkamukam Forest Range Angkangpen Aronre Arnibang Inghu Ponbomlo Bonta Forest Asaratum Kethegdun long lederlone mate kenebdunde chenamlone setame arnivangsi harlonga bangke roipon bomlo lasonsi kedamtang therini phytroxy arni diuri tiniali subbit kaparlo serlong chorpen humni harlong keroi dumper truck thang alo kechoklem ave pinpensi roiponlo lapuson aronre harlong sangti koila pendanglo penangan ador kiso ahormu kang huponare ajoinisi forest asai kamalong midul jumheglo lapen saikhi atumta chiklo bainong kelong tikubderlo inut banghinia tu methang jongjong alia phan kachema thalok ajoinisi halapu angton pen asai khia tumsi kisum chechak nanglo serlong chorpen harlong keroipon humni adampara truck katewaratum kachethana tengke harlong ponbom hotke chalan ave lapen tumpreng pen gate alongsi chalan nangki pp lapen contractor amenke pankaj henlopusi katewarabang chethan News X report Karbi Anglong Live Karbi Anglong Arlota Pregjam Adim Armu Kachijeng Padoponsi Ni Pioneer Cap Arni Somindar Angkang Along So Arlo Arani Mate International Women's Day Talondun
There ni pioneer cap arni Somindar Adang pi arlo so arlo arani mate International Women's Day katalon along pacheton dun se Karbi anglong arlota pregjam adim along talon dun lo. Diphu bokajan bokolia pendanglo omdung adim along katalon padudun. Lason thak thaksi Diphu arong supi along ta palong thom adim katalon padudun. Lake Diphu club along BJP Mohila Morcha atum Karbi Anglong District Congress Committee asahem along Mohila Congress Committee atum Lapen Kalakendra alongke KNCA AIPWA KAWJF Lapen UKAWA atumsi talon ponlo. Adabapur lama ingthursi Diphu arong sopi arlo armung kachejeng padulo. Laso aphi kachethan chimun amai padupon. Diphu club along katalon ahut HAD Minister Ronghang Karbi Anglong Autonomous Council CEM Tuliram Ronghang EM MAC atum lapen BJP along kachirabdona bangphu bangphi atum alohi aman pen chetong dun. Laso ahut Karbi Anglong Autonomous Council CEM Tuliram Ronghang kejai atengke Sopinso atumalong jongsi so arlo atum kachirap chito dundi pulote ajak asaile claim seta paprang dunun e lasi so arlo atuma phan kanghon kangjinso kenang sot pusi CEM Tuliram Ronghang pen ningji international women day pulo laso katalon no nai tunan dakedon sarpisar pu lapen ke da Kacawi student cenglok labe kedana dun penam sapi maratum do korja matum do sapi atum do je name tu bani ni katuni liye bangke je binso tu no na tu jo sina cerap itu tu de pulang te na tu jo si ni tu badang hom de pulang te na tu bai hijumi awi pulang te jat akam ne lemsta jat sayang de ne kemda de tu paprang ne HAD Minister Ronghang kaningje atengke so arlo atumta papi dunangni pua joinisi so arlo aranita paduponlo pirthe along sopinso lapen so arlo dovek nangji lasi sopinso pen so arlo methang ajakong kachepalong ja phanke methang amatsi charjap theknang pupusi HAD Minister Ronghang pen ningje pon manu ami manu puruko manu mohilao manu কিন্তু পুৰুষতকৈ মহিলাসকলে কম অধিকাৰ দিয়া হৈছে এইটো আমাৰ মনলৈ আহিছে সমাজৰ প্ৰতিটো ধনী জ্ঞানী ব্যক্তিসকলৰ মনত এইটো উপলব্ধি আহিছে যে পুৰুষসকলে বেছি অধিকাৰটো সাব্যস্ত কৰিবলৈ সক্ষম হৈছে আৰু মহিলাসকলে পিছ পৰি আছে গতিকে পুৰুষ আৰু মহিলা Lason thak thaksi Kalakendra along katalon ahut KNCA Kongchun bangpi Protima inghipi kaningje atengke BJP Sarkar kachari lo pupenke det PR lo so arlo atum ke jogwan ave pinlo so arlo atum pinana nakisu chetong nangdo det PR lo atokan lo anta karbi anglong pedanglo north na pendelhi long supi anta so arlo puthak So arlo tuma phan arniwang kacholangrem kachenek kaholo lapen apran karmut hei hui dolo setami BJP Sarkar atum lahaya puthak khangun edello lasi BJP Sarkar ke so arlo atuma phan kerai koma Sarkar kali wo vokak longhong aso keron lapen aso asa scheme pensi so arlo atuma phan baipon bom lupusi KNCA amai phi Protima inghipi pen BJP Sarkar aphan karbok padupon KAD YCC asahem along KAD MCC atumpen katalona hot ason kapathu kachepate padupon lasophi soarlo atum kisumke boypen kosonsi kachepajok nangjia phuthak kachethanchi monamai padupon KAD MCC amai phi kasang terang pi pen kachepahem phu amai along alohi aman pen APCC lamjai sarpo Dr Mongwei Rongpi KAD YCC amai phu Sukor Singh Krolapen Congress along penang an asongja piatum chetong dun mai along ason kapathu kachepate ahut ke haya bang phi atuma phan nong e setami pajir ponlo Sarjib Kathar Karbi Anglong Lai
Rong arat sarphi sarphu lapen aklim ang pharatum aphan pregjam kicho ahormu lapen peri kodalo dowai hehui rondamsi jirpis group pen so arlo arani katalon padodon. Ni pioneer cap arni somindar adang pi along so arlo arani katalon along pachiton dunse diphu arong supi pen atok ano adim tari adong kramsa arong lapen ingleng arong along jirpis group atum pen pregjam ahormu keron ke bak padodamsi hadak arong araratum pen International Women's Day ning arong ajepen talon pon rapedlo. Jirpis group amai phi hudang rong bipi lapen kongchon bang pi charni bipi atum pen japon dinsi jirpis group along klem bang phi atum doan tari adong along palidamsi kopia potsi so arlo arani katalon nang kokma aputhak klardak pen rong araratum aphan than pachini pon. Pini ladak difu lamding road along kamsa rong long nilitum jirpis group pen International Women's Day nangatalon na thekela ko heblo nilitum pini arnias International Women's Day pachuning ta nilitum jirpis group mane nilitum jirpi nitum NGO ta kali kopilo buko self help group la som ta kali nitum jirpi det che pangum chom se nilitum bangso ideas bang kamatha International Women's Day polite celebration ga sondo o la penili tum bangso ke claim long ani cherap dun tum ta dopik amen mention pon labun eda ta hai menelo right now ni bang to kon seta nili tum det jerpis group det puseta me chipu dam no ni tum det lege pachun kali ni tum long ani cherap dun ha college lecturer mem ta nang don la bangso Women's Day pathak alang aning ching sampensi alang ni tanak dun ni tum long la pen son lo jerpi jerpo tum anutin ta ni tum han nang cherap dun to nang pina pajir dun la so joini sin tum pini la dak bangso International Women's Day ke la dak ni tum dak rong sor pen ni tum chingrom long lo Laso aphi International Women's Day katalon ahim kedok ingthansi haladak arong araratuma phan lapen osomaratuma phan kicho ahormu pen danglok kodalo mate notebooks pen pencils piri lapen dowai hai hui setami rontekang Jirbes group pen lapuan atok anu adimalong dampen rong araratuma phan asona hormu keron ke bakpen ni pioneer cap arni International Women's Day katalon ning arong kachipi pon theklaki chorore uni pusi rong arat lapen rong asaratum Jirbes group atuma phan kachoro pachir International Women's Day that mijung area kramsa rong na tu kewang ke ning arong piklo tapi ning de chithelo si dadak combination mukha ta hilu sarkar pen thana terap ta long le hitung ke hinang tu son ta ke bang ning arong ulu hidup da rat along la hayat pi choy ape smartphone phone kitab pin ke rong ke ko si alal tu phone niak long pare churu News X report Karbi Anglong live West Karbi Anglong Amri constituency kaparlo chupilang so mondoli along kedamtang niphai therepo niphai trok pen niphai ner cap an nithoma pharman kapaman pen ingdeng prikebra ner cap nijang Karbi Baptist Association MIP mesen pen pajutpon nijang Karbi Baptist Association ahin pen kapatir tipon bangso MIP along Pirthi adang damra Abirta keme thandamnon akam angdeng PEC angdeng soner cap along pen enponsi Seva Bharat coordinator Borsing Tiso lapen EBC evangelist Harmon rongpi ahin pensi arnamalam thanpar jupon Labangso nijang Karbi Baptist Association arlo kedo kado kave inkorahini amonduli angbongpen RV kejang wok penajok Eden Bari Baptist Monduli Karbi Langpi Baptist Monduli pendanglo kadlo kave long trip ho amonduli atumsi chetong dun unchotlo Sanghotum Jesus Christ ari sanghotum natum kidu bena Jesus phigidun gali kethai o bena Jesus phigidun gali natum ko pipatum lo du matu o kiriatum o kibelatum bonta arnama Jesus lo natum ko pilo kidun gal pepos kidun lo puloran te natum misaya bachini pemelo natum ko pepolo puloran te natum Jesus ke anama sopo buchini pembe posi natum methang ajar anet metang kam chukramo metang provision kadto ko chi upu ahe mari apiso so chi upu sila tuke kopilo ga klan ka
Jisop Hinduno. Ulukun Chipen, Hemari Rongphar, Karbi Anglong Live. Pinia Daba Abirta ke Lapon Sikang Toniglo Domi Thakmi Kardom.